Менің үйім. Бұл үй. Біз осында тұрамыз. Үйдің үстінде шатыр бар. Шатыр үйді жаңбыр мен қардан қорғайды. Ал бұл пештің түтін шығатын мұржасы. Бұл есік. Есік арқылы біз үйге кіреміз. Ал бұл терезе. Үйіміз жарық болу үшін керек. Бұл қабырға. Қабырғалар төбені ұстап, үйді суықтан қорғайды. Бұл саты. Сатымен біз үйге көтеріліп түсеміз. Бұл балкон. Балкон үйден шықпай, таза ауамен демалу үшін керек. Біз үйге келген кезде бірінші кіреберіске кіреміз. Кіреберісте біз сыртқы киім мен аяқ киімімізді шешеміз. Біз осы кіретін есік арқылы үйге кірдік. Есіктің алдында кілемше жатыр. Айна. Үйден шығарда оған қаранамыз. Тумба. Оның үстіне телефон немесе кілтті салуға болады. Ілгіш. Сыртқы киімді ілуге арналған. Бұл қонақ бөлме. Бұл бөлмеде отбасы демалады. Қонақ бөлмеде диван, кресло, кілем, теледидар. Теледидар астындағы тумба, терезе, сөрелер, суреттер және сән сәуле бар. Сән сәуле бөлмеге жарық түсіреді. Бұл ас үй. Ас үйде біз тамақ әзірлеп, оны ішеміз. Қабырғада шкафтар ілулі тұр. Шкафтарда ыдыс және ас үйге қажетті басқа да заттар бар. Оң жақта тоңазытқыш тұр. Тоңазытқышта тез бұзылатын тамақ өнімдерін сақтаймыз. Бұл плита. Плитада біз тамақ пісіреміз. Қысқа толқынды пеште тамақты тез жылытуға болады. Ас үйде терезе, үстел, орындықтар, сағат және ауа сорғыш бар. Ал бұл ыдыс жуатын шұңғылша. Бұл жатын бөлме. Біз осында ұйықтайтынымызды білетін шығарсың. Мынау кереует. Кереуеттің жанында тумба тұр. Тумбаның үстінде үстел шамы бар. Жатын бөлмеде кілем, шкаф, терезе, сағат және сөре бар. Бұл балалар бөлмесі. Бұл бөлмеде балалар ойнайды. Мұнда кереует, терезе, шкаф, комод, үстел, орындық, кітап сөресі, кілемше, шамдар, ойыншықтар, сағат және оятқыш бар. Бұл жуынатын бөлме.
Осында біз жуынамыз, ваннаға түсеміз, және дәретханаға барамыз. Бұл ванна, унитаз, шкафтар, айна, сөре, шоңғылша, кір жуатын мәшине, сүлгі, және сусабындар. Ендеше, менің үйім жайлы жұмбақтарды шешіп көріңдер. Кірпіштен ол салынады, бұл жерде отбасым тұрады. Үй. Бұл бөлмеде анамыз ылғида жүреді. Күллі ыдысты жуып, тамақты да пісіреді. Ас үй. Тіс тазалап, қол жуамыз. Кешке қарай шомыламыз. Әр таңда біз ерінбей, бұл бөлмеде жуынамыз. Жуынатын бөлме. Тәтті ұйқыға бөленіп, адамдар мұнда жатады. Таң атқанда күн көзі оларды тез оятады. Жатын бөлме. Отбасымыз бірігіп, бұл бөлмеде жиналады. Теледидарды көріп, сөйлесіп те отырады. Қонақ бөлме. Бөлме толған ойыншық. Темір жол бар, жүк көлік, доп, конструктор, қуыршақ, пирамида, тікұшақ. Балалар бөлмесі. Үйге келген кезімде бұл бөлмеге кіремін. Киімімді шешемде әрі қарай өтемін. Кіреберіс. Тамаша!